Haimena ze hegi mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ndi keu zie 18 tingkum kum 2024 kedei mai hegi gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal lam ge ’ndi keu zie 29 mai dezaine samram gu lei ze sa lei. Zai chipau mai dezaine pa kebangki gene lapat ra benai pat mak rabe ze chînchi gu lei ze cheu zai chirumak ze Singhvi kacheube peu ne sa ze Pakistan kedei ge gum zane Indiaram kedei ge tat mak ku lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze kebangki gene lampatbe kai lu tew ze du mau mak ketew ze pe gu case ramme zai lapena ne teiwang gai de dezaine kebangki tat dau dibe ziegene Pakistan kedei gum zane Indiaram kedei ge tewdau lak lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Maharashtra State benai Chhattisgarh State gu border ge ze nam sipaime menai Indiaram kedei gu sipaime kakge kakeleube pat dai ze chige kapka kedai de lei ze sa lei. Zai chige Indiaram kedei gu sipaime ne kunta kak 6 ria gumbe nam sipaime peireige firing ze tew de lei ze cheu zai chige nam sipaime mina hang 12me penui keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chige Indiaram kedei gu sipaime C-60 benai PSI ze du chige kahazam de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Jammu and Kashmir ge du chuna re kechangbe du nam sipaime na Indiaram kedei gu sipaime kakge kapbe ze saukeu mak chelamui re lei ze sa lei. Zai ndamai ge chi lau gu de lei, haimena Indiaram kedei gu sipaime mina hangmengeume penui keringbe je ngga gai di kau de lei. Zai namai du chige Jammu and Kashmir ge ze search operation ze tew ze lamui re lei ze cheu zai namai hezie 3 ne chang de lei ze sa lei. NTA, National Testing Agencyme bau du ze mina kecham kechambe mina 37,000 sone du kieme ne penui kaningbe sam zai penui luneibe sam ze peichang gai de lei ze sa lei. Pelam zene chuna National Testing Agencyme kang gene misongga ze exam kedi kedibe ze kaitat tat kau de lei. Zai chunage naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 paper leak patbe lam ge ze aigumbe kakeleube patbe ziegene National Testing Agencyme bau du ze hingde tew nchi chiak ze tew gai lu ze tew kantipbe gene tew ra hangge du kie gai de lei ze sa lei. Oman kedei taige sungkling kedibe ge oil tanker pungbe kau hedui henei kedibe kedat tat ti ze Indiaram kedeime pelane mina hang 13 zai helame ne chige gari kakereibe kau pelane sei gai dezaine mina hang 16me du ze peu lak ze chunage peu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna re kechangbe chige search operation tewbe gene mina hang tesetme du ane lupat du de lei ze kacheu de lei. Zai chige aigumbe kakeleube ngka seu dau lube changge Indiaram kedei gu Air Forceme du ze lang gai de lei ze cheu zai chige Air Forceme ne Yudhapot benai NSA tech ze du tei tâtew de lei ze sa lei. WhatsApp ge ze mâ-ti mak ze feature kahechibe ngau dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chibe hanggene chunage WhatsApp ge roll out ze du tew ze lamui lei ze cheu zai chibe feature kahechibe ze kau lau dezai nane nang gu contact misongga ze bambe ge nang gu favorite contact ze nang gu contact list ya top ze kai dau de lei ze sa lei. Instagram ge mâ-ti mak ze feature kahechibe kat ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe hanggene chunage Meta mâta ze du tew ze lamui lei ze cheu zai chibe feature kahechibe ze ngkau lau dezai nane chunane anui Instagram ge reels kateleube ki ge heleu ze kat ge ze anui video kat runne teleu leu da kagene chige anui video kateleube ge heleu kat runne mak ze misongga ze nang ne kaningningbe heleu ramme ze nang tei dau dui lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Hathras ge kakeleube pepelam ge Bhole Baba ne hesam kat ze rang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ze miming gene du tew nei tew kau du mak la lu gu lei. Kagene chige tew rabe ze hera ne pei gai kau lau lei ze du kacheu de lei. Zai chirumak ze anui ziemmena kedeireige ring ze bam ra mak lei. Tingnai mipui kat mak ka mai kat kane anui haimena tat sing gu lei ze Bhole Baba kacheubepeu ne hesam kat rang gai kakdai de lei ze sa lei. Zai chige Bhole Baba kacheubepeu ze chau lau dezai nane chige Hathras, Uttar Pradesh State ge tat kelua nei ze kake ze chai kakeduibe ge mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe ge hesam sabe peu de lei. Indiaram kedei ge pe gu state kecham kechambe pelane state 17 ge ze district 265 ge mina 14,000 sone du kieme du ze nripat gai de lei ze sa lei. Zai chibe mina 14,000 sone du kieme du nripat gai de ze ngkau lam ge nripat gai kau lau zai nane penui ze mei bui mak gene zai penui gu penui tingkum gabe ki gene mei ra ka ku lei ze kacheu de lei. Zai chime ramme du ze nripat gai de lei ze NGOme ne report ze tew gai de lei ze sa lei. Tingkum kum 2023 benai 24 kakge ze Indiaram kedei gu defence export lam ge Indiaram kedei ge tingkum kum 10 lung ki ge 30% sone du kiebe aibe defence export lam ge ze kantua de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei metai gene country ze pe gu kedei kecham kechambe 85 sone du kieme hereitewbe merua ze Indiaram kedeime ne aibe country ramme hangge ze supply ze du tew ku lei ze sa lei. Afghanistan kedei ge du tingnaimikpui kat tingrui nchi kesang ze rui ndua gaibe gene mina hang 35me penui keringbe je ngga gai di de lei ze cheu ze mina hang 230 riagumme kahezam de lei ze sa lei. Zai Afghanistan gu gari mpui ki ramme ge du chunage hedui ki kesang di ze gari ramme du tanrui hereu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Mai ndikeu zie 18 tingkum kum 2024 kedei mai hegî gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei, ningnui haimena ze lum de lei.